Bore da pawb. Bore da, mae'n braf iawn. Gweld chi gyd bore yma, mae croeso i chi hefyd sydd yn goelio ar-lein. Nawr, mae Sul yma yn Sul special. Ac i chi sy'n ella yn bach fwy observant, byswch chi wedi gweld bod y coed yn dolyg i fyny. Ac mae hynna oherwydd Sul yma heddiw ydy'r Sul cyntaf o Advent. Dyn ni wedi cyrraedd tymor yr Advent yn barod sydd yn rhyfedd. Ond mae tymor yr Advent yn tymor gwych. I ni allu paratoi at y Nadolig, i ni cofio y stori o'r Nadolig. Be nath Duw i ni trwy anfon ei fab i'r byd, i farw drosto ni. Oedd gan Duw cynllun ar gyfer ni, i ni dod i nabod Duw. A mae'n cymaint o gobaith sydd yn y gwirionedd yna. Ond mae gobaith ddim yn stopio yna dydy. A dyna beth sy'n mor wych am yr amser yma o'r flwyddyn. Bydd Arwel yn rhannu gyda ni nes ymlaen yn sôn mwy amdano fe, ond bydd Arwel yn rhannu o'r Hen Testament. Cyn bod ni'n dechrau, dwi jyst eisiau rhannu rhywbeth o'r diwedd y Testament newydd sydd yn sôn am y gobaith ar gyfer dyfodol, y gobaith sy'n mynd yn bellach. Mae'n dweud hyn yn datguddiad. Wedyn, clywais llais o'r orsedd yn gyhoeddi yn glir. Bellach, mae pabell Duw yng nghanol y bobloedd, bydd yn byw yn eu canol nhw, a bydden nhw'n bobl iddo. Bydd Duw ei hun gyda nhw, a fe fydd ei Duw nhw. Bydd yn sychu pob deigon o'u llygaid nhw. Fydd dim marwolaeth o hyn ymlaen, dim galaru, dim oelo, dim poen. Mae pethau fel roedden nhw wedi mynd. Dyma'r un oedd yn eistedd ar yr orsedd yn dweud, edrychwch, dwi'n gwneud popeth yn newydd, ac am obaith sydd gyda ni troi hynna. Felly, cyn bod ni yn mynd ymlaen yn ein addoliad bore, dewch i ni disgweddio a'n agosau at Dduw. O Dduw, diolch cymaint am cael bod gyda'n gilydd bore yma. A diolch am y tymor yma o'r Advent, y tymor lle dyn ni yn cofio y ffordd nes di anfon dy fab i'r byd, i cael ffordd i ni dod i dynabod di arglwydd, i roi gobaith i ni yn canol y llana sydd o'n gwmpas ni. A diolch arglwydd fod y gobaith yn mynd yn bellach. Mae gyda ni gobaith ar gyfer y dyfodol, lle bydde di'n gwneud pob dim yn newydd arglwydd. Diolch bod ni'n gallu aros yn cadarn yn y gobaith yna. Arglwydd, dyn ni'n dod bore yma yn cofio hynna ac yn diddoli di oherwydd hynna. So Duw, dyn ni'n dod peth gyntaf a dyn ni jyst yn rhoi ein hunan i ti o'r newydd. A dyn ni'n jyst eisiau diddoli di gyda pob dim sydd gyda ni. Amen. Dewch i ni codi i canu'r y gan gyntaf. Gweithio
brwydro'n ddiddiwedd, drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Gyda ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn sigo ti'n brwydro. Drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw addunedau, bwr y gwirthiau, golau'n y twallwch. Yn yw dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, bwr y gwirthiau, golau'n y twallwch. Yn yw dyna pwy wyt ti. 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 Dewch i ni cofio am y gobaith sydd gyda ni trwy Iesu Grist ei hun. Si ei hun yw gobaith i, yw waith sydd yn fy ngori. Does dim i'w roi gan ddynol
hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. O, mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechai stan, lle gad ei rwygo, y pechod ac yn dros bedd yn byd. A'r nefoedd yn rhio, codi ddogoniad, codais dim nôl o farw'n byw. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byth, teyrnas i'r oed. Ti bu ar deyrnas, ti mae'r gogoniant, ti bu ar enw yw pob un. O, mor ymys yw'r enw hwn, o, mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwn. O, mor ymys yw'r enw hwn, does dim oes o'i fwy flaen. O, mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Neb sydd yn debyg, neb i'w cymharu, nawr ac am byth, teyrnas i'r oed. Ti bu ar deyrnas, ti mae'r gogoniad, ti bu ar enw i'w pob un. O, mor ymys yw'r enw hwn, o, mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwn. O, mor ymys yw'r enw hwn, does dim oes o'i fwy flaen. O, mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O, mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O, mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Ia, Duw, ti gyda'r enw sydd yn uwch pob un. Ti bu ar deyrnas a ti bu ar gogoniant arglwydd. So ni jyst yn rhoi gyd o'r clod a fawl ti gynnon ni ti. Yn dy enw di. Amen. O, bore da. Croeso i bawb yma. Croeso i bawb sy'n gwylio adre. O'n i ar y ddesg nawr ni'n gweld pobl yn anfon cyfarchion o bob math o wahanol lefydd. O'n i'n gweld bod y gyfarchion wedi dod o Ben y Groes o Shea McCain. Ac mae Tre ac Amelia wedi cael efeilliaid. So, dyn ni'n cofio ato chi. Nos Iau yn hwyr iawn gynnar bore dydd Gwener, os dwi'n deall yn iawn, 2 ferch fach, hyfryd llongyfarchiadau. Dyn ni'n meddwl am bawb arall, dyn ni'n meddwl am bobl sy'n gwynebu triniaeth wythnos yma. Mae yna bethau i ddathlu, mae yna bethau i boeni ni gyd, a mae fedrwn ni gynnal yn gilydd mewn gweddi trwy ddod â'r pethau yma i'r arglwydd. Reit, y cyhoeddiadau, a heddiw dwi wedi gwneud list. So dwi'n super confident, os nad yn overconfident, mod i'n mynd i gofio pob dim. Be maen nhw'n gweud? Balchder yn dod cyn cwymp, yn dydi. Reit. Fel o gwelwch chi ar y sgrin, mae modd rhoi at waith yr eglwys, a jyst i'n atgoffa ni, mae rhoi yn ffordd o addoli. Dyw addoli jyst ddim yn mynd â canu, mae addoli'n gwasanaethu
mae rhoi yn rhan o addoli. So cofiwch am hynny os ydych chi'n rhoi yn y bag sydd yn y cefn, neu os ydych chi'n rhoi ar-lein, neu mewn unrhyw ffordd arall, cofiwch am hynny. O ran y cyhoeddiadau eraill, mae Cari Cysalem heno, a heno mae'r gyfres ar y drindod yn dod i ben. So, quiz question. Mae Cari Cysalem wedi edrych ar Duw y Tad. Mae nhw'n edrych ar Duw yr Ysbryd Glân. So, heno maen nhw'n edrych ar... Thank you, Gwenno. OK. Right, mae cyfarfodydd yr wythnos brodli fel arfer heblaw nos Fawrth. Mae yna rhyw ffwtbol ymlaen neu rhywbeth. So mae 2 o'r grwpiau cymuned ddim yn cyfarfod. Mae 1 o'r grwpiau cymuned yn cyfarfod. Nawr, dwi ddim yn mynd i fod yn smyg a deud mewn grŵp cymuned ni sy'n cyfarfod, achos mi fydd yn grŵp cymuned ni yn cyfarfod, ond fydda i ddim yna. Okay. Dwi eisiau gweld Cymru'n cael ei thrasio gan Lloegr. Oh, no. Anyway, so mae'r grŵp cymuned fi a Lowri yn cyfarfod a yr wythnos yma dyn ni'n cyfarfod yn y capel, ond fydda i ddim yna. Fydda hi'n cael fy ritual humiliation yn gweld ni'n cael colli mewn pêl-droed eto. Na, defeatist. OK, fydda i'n gweld ni'n cael lucky draw. Neu rhywbeth yna. Na, beth bynnag. Pob hwyl i Gymru, ond rhaid ni gofio, dyw'n Iachawdwriaeth Cenedlaethol ni ddim yn dibynnu ar bêl-droed. Amen! Llai synhwyro bod yna lot o leisiau yn y staf. A wrth gwrs, os oes unrhyw un eisiau osgoi'r bêl-droed, mae croeso chi ymuno o'r grŵp cymuned yn y capel. Reit, pwynt nesaf, eto, di Mercher, Ser Bach, Clwb Ieuenctid, fel arfer, cwmni a chawl dydd Iau. Please cofiwch, os ydych chi'n nabod pobl sydd yn unig, pobl sydd eisiau cwmni, pobl bydde'n licio dod i le cynnes, jyst i rannu hwnna. A dewch yma, ydych chi'n chwarae games, ydych chi? Board games a bob math o bethau. Bob math o bethau. A ydych chi'n neud stwff fel hyn yn ôl yng Nghymraeg? Crosio. OK, ydych chi'n crosio. So os ydych chi eisiau crosio, cofiwch am hynny, dydd Iau. Bore Sul nesa, fydd Rhys yn pregethu, fydd Martin yn arwain ar addoliad. Cofiwch hefyd bore Sul nesa, dyn ni wedi sôn wythnos dwytha, ar ôl oedfa'r bore, fe fydd yn y gyfarfod eglwys byr iawn, dim penderfyniadau mawr, mae yna rai pethau dyn ni eisiau rhannu, a fel bod pobl yn gwybod beth yw'r anghenion ac yn y blaen. So cofiwch am hwnna ar ôl yr oedfa bore Sul nesa. Nawr, oeddwn ni'n overconfident neu dwi wedi anghofio rhywbeth? Dwi wedi anghofio rhywbeth. Mae'n ddrwg gen i, a ddylen ni o bawb wedi gwybod hyn. Dydd Iau, dydd Gwener a dydd Sadwrn wythnos yma, mae casgliad y banc bwyd yn Tesco Caernarfon. Diolch i rai o'ch chi sydd wedi gwirfoddoli. Mae rota yn y cefn, ond mae yna lefydd gwag. So gaich hannog chi i edrych ar eich amserlen, weld beth sy'n bosib, edrych, dyn ni'n arfer neud nhw mewn blocs 2 awr. Okay? So am yn yr rhestr yn y cefn, i chi fydden ni'n ddiolchgar iawn os allwch chi lenwi rheina. So, dyna ni. Reit. O'n i'n supremely overconfident, yn dweud hwn. A beth sy'n embarrassing, mae'r 2 beth dwi wedi anghofio, ond bethau dwi wedi bod yn trafod efo pobl eraill. Ond dyna ni. Oedd gen i ffrind yn coleg gweud, confession is good for the soul, but bad for the reputation. So, hei, na ni. So, yn y gorffennol, mae'r chwiorydd wedi bod yn help y cynnau bwyd ar gyfer gysda ac yn y blaen, ond dyn ni'n neud rhywbeth chydig bach yn wahanol eleni. Eleni, dyn ni'n gwahodd rhoddion i roi ar gyfer rhoddion nadolig yn y banc bwyd. So rhywbeth nadoligaidd, falle rhyw Christmas toiletries, chocolates, rhywbeth fwy nadoligaidd i naws, y medrwn ni i rhannu, a dyn ni'n gofyn please, os fysach chi'n dod â nhw'n ddigon buan, mwyn i ni allu rhannu nhw, mae'n ngwraig fwy llaw i fyny yn y cefn eto. Sorry. Os ydych chi'n ystyried rhoi pwdin dolig neu rhyw mince pies neu rhywbeth, please dim alcohol neu dim cyfeiriad at alcohol ar y packaging o gwbl hefyd, please, achos dyn ni'n dueddol o beidio rhannu stwff fel yna. So,
os allwn ni anelu i ddod â nhw yma erbyn wythnos i di Sul, fe bod ni'n medru rhannu nhw mewn da bryd cyn y Nadolig. Reit, dau beth o'n i wedi'n anghofio. Os na drydydd peth dwi wedi anghofio? Nag oes. Pwy sy'n gwneud gwaith plant heddiw? Iwan. So, fydd plant yn mynd lawr a gewn ni egwyl bach am jyst ddau eiliad, ond newn ni jyst gweddio dros y plant sy'n mynd lawr ac am y gweddill o'r oedfa. O ddiwyn tad, dyn ni diolch i ti'n bod ni'n gallu dod ger dyfron di efo yn holl brysurdeb a'n holl bethau adeg y Nadolig. Ond dyn ni eisiau cyflwyno'r cwbl i ti. Eisiau gofyn i ti'n bendithio ni yma yn y capel. Dyn ni'n gofyn i ti hefyd i bendithio y plant wrth nhw fynd lawr a dysgu amdana ti a dysgu dod i dydabod di yn y festri lawr grisiau. Bendithio'r plant nawr a bendithio ni gyd gad i ni deimlo dy gwmni di yma gyda ni bore yma. Dyn ni'n gofyn hyn oll yn enw Iesu. Amen. So gymryd ni eiliad bach am amseru'r plant fynd lawr a wedyn wnawn ni ddechrau mewn chydig wedyn. Iawn, gret. Rhaid fi wneud pwynt o byd o sbio ar y sgrin. Achos pan dwi'n sbio ar y sgrin, dwi'n gofyn, pwy di'r hen ddyn efo gwallt greu ar y sgrin. So, fel oedd Hannah'n sôn, heddiw yn Sul cyntaf ar advent i ni, dyn ni'n dechrau, fi gynnon ni gyfres fer nawr, tair oedfa yn arwen at y Nadolig. Ond cyn i ni neidio'r gyfres, dwi am wneud darlleniad byr, fel oedd Hannah'n awgrymu allan o'r Hen Testament. Eseia 9, adnod 2 a wedyn adnodau 6 a 7. So newn ni ddarllen rheina yn gyntaf. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar yr rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Hwna oedd adnod 2. Ac ymlaen wedyn ni adnodau 6 a 7, maen nhw'n adnodau cyfarwydd iawn i ni, dwi'n siŵr. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni. Mab wedi cael ei roi i ni. Bydd e'n cael y cyfrifoldeb o lywodraethu. A bydd yn cael ei alw yn strategydd ryfeddol. Y Duw arwrol. Tad yr oesoedd. Tywysog heddwch. Fydd ei lywodraeth ddim yn stopio tyfu, a bydd yn dod â llwyddiant diben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu, a'i chryfhau, a theyrnasu'n gyfiawn ac yn deg o hyn allan ac am byth. Mae'r arglwydd holl bwerus yn benderfynol o wneud hyn. Nawr, dyn ni'n paratoi at y Nadolig a maes o law fyddwn ni'n eich annog chi i wahodd pobl i'r oedfawn Nadolig. Ond fel edes i, dyn ni'n mynd i ddechrau cyfres fer nawr. Just tair neges dros y tair wythnos nesaf. Heddiw, fydda i'n edrych ar y syniad o oleuni yn y tywyllwch. Wythnos nesaf, fydd Rhys yn edrych ar be mae'n golygu bod y Beibl yn deud mae Iesu ydi Emmanuel, sef Duw gyda ni. A wedyn ni fydda i'n gorffen yr wythnos wedyn trwy edrych ar frenin a teyrnas newydd a fyddwn ni'n cyrraedd y Nadolig. Hei! Pawb yn barod am y Nadolig? Na. Oes? Rwy'n yn barod am y Nadolig? Rwy'n yn organised? Na. Iawn, ffain. Nawr, teitl ar gyfer y gyfres, mae hwn yn mynd i fod yn... Chi'n gwybod ar rhai adegau, mae rhywun yn rhoi rhyw ddarlun neu rhyw illustration a mes o'n rhannu'r gynulleidfa yn ddwy. A largely mae'r sail pa mor hen dych chi. Teitl y gyfres yw
ai hyn yw'r Nadolig pwy a wyr. Rhaid dwylo i fyny pwy sy'n gwybod o ble mae'r geiriau yn dod. Gon Meilet? Ryan Davies of the infamous Ryan Aroni, okay, doniol iawn, talentog iawn, a mae gyda fe gan hyfryd. Mae yna rhyw chydig bach o Bing Crosby feel iddo fe, dwi'n meddwl, yn does. Ai hyn yw'r Nadolig pwy a wyr. A dyna di'n thema ni ar gyfer yr oedfaon hyn. Clasur o gan Nadoligaidd, lle mae'n peintio'r darlun yma am y Nadolig. Nawr, na i ddim canu'r llinellau cyntaf i chi, fe hwnna'n sboilio pob dim. Ond gwrandwch ar rhai o'r geiriau, y darluniau yma mae'n creu. Mae'n sôn, tinsel ar y goeden, seren yn y nen, a doli fach yn eistedd mor ddel ar frig y pren, clychau santan tincian dros yr eira man, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A mae'n pentyrru'r darluniau yma am y Nadolig. A wedyn, mae'n deud, ai hyn yw'r Nadolig pwy a wyr. A wedyn ni, yn y bennill olaf, mae'n cyfeirio ni at y preseb. Ac mae'n mentro dweud, a dyma di'r geiriau, neswch at y preseb, plygwch yno'n llwyr, mwyn cael yr odl efo wyr mae hwnna, dwi'n meddwl, plygwch yno'n llwyr, wrth weld y brenhinoedd a'r engel, nid oes rhaid gofyn, pawb a wyr. Nawr a Ryan Davies, i'r rhai o'ch chi sydd o dan ryw oedran, yn dipyn o icon cenedlaethol, absolute star o ddyn, a hynod o dalentog. Ond dwi am fentro deud bod e'n rong chi. Achos dydy pawb ddim yn gwybod. Nid pawb a wyr beth yw gwir ystyr y Nadolig. Yn arbennig felly y dyddiau hyn, dyn ni fel cymdeithas, dyn ni wedi adeiladu gymaint o bethau o gwmpas y Nadolig, rhyw superstructure o gwmpas y Nadolig, dyn ni'n anghofio beth yw gwir ystyr y Nadolig. A be di'r ffeithiau o gwmpas y Nadolig hefyd? Nawr, yn dewch i ni ddelio efo rhai pethau i ddechrau. Does na ddim byd i ddeud mai ar 25 Rhagfyr 2022 o flynyddoedd yn ôl gafodd Iesu ei eni. Okay? Does ddim byd i ddeud hynny. Okay? Mae nifer yn credu fod e'n debyg wedi eni rhywdro yn tymor yr Hydref, rhwng Medi, Hydref, rhywbeth fel yna. A be ddigwyddodd oedd, mi oedd yna wyl baganaidd yn ôl pob sôn, wyl baganaidd, Saturnalia, lle oedd yna bob math o bethau rhyfedd a drwg yn digwydd. A be ddigwyddodd oedd bod y Cristnogion oedd eisiau dathlu dyfodiad Iesu i fyd drwg ac ymlaeth ac anodd, wedi rhyw adfer yr wyl honno, a defnyddio'r wyl honno i gyfeirio'n sylw ni at ddyfodiad Iesu i'r byd. A fel o'n i'n deud, does dim byd i ddeud mae 2022 o flynyddoedd yn ôl nath e ddigwydd chwaith. Yn ôl pob sôn, os ydych chi'n edrych ar, chymod, oedd Herod mewn grym ac yn y blaen, os ydych chi'n edrych ar lyfrau hanes, nid yn y blwyddyn dim ddigwyddodd e, ond probably rhwng blwyddyn 4 a 6 cyn hynny. So, dyn ni'n arfer cyfeirio, a dwi'n deud arfer, achos na i sôn am hynny, dyn ni'n arfer cyfeirio at BC ac AD yn dydyn ni. Just wrth basio, dwi'n gwybod os ydych chi wedi sylwi yn ddiweddar, ond dwi wedi sylwi yn ddiweddar, chymod, dyn ni'n byw mewn rhyw fyd sydd yn trio pellhau oddi wrth dylanwad ar Efengil. A dych chi'n mynd cael defnyddio BC ac AD nawr. Dych chi'n CE a BCE, di. Okay? CE di Common Era, sef ar ôl Crist, a BCE di Before Common Era. Ges i sioc pan glywes, watcho Pointless oeddwn ni. Okay, Secret Pleasures, okay, o'n i watcho Pointless, a sydyn nhw'n clywed yn sôn am CE a BCE, a dyna pam yn debyg. Nawr, dwi eisiau jyst cyffwrdd ar hwnna yn sydyn cyn mynd mlaen i'r neges. Achos pam dyn ni'n gweld pethau fel yna'n digwydd, dyn ni'n medru tristau, dyn ni'n medru wylofan braidd a griddfan a ringion dwylo a dweud yn tydi'r byd yn mynd yn le ofnadwy. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n ateb negyddol. Achos dangos mae reality y byd. Dyn ni'n byw ynddo fe. Dyn ni'n byw mewn byd sy'n cael ei ddisgrifio fel un
ôl-gristnogol, post-Christian, lle mae dylanwad yr Efengyl ar bethau allanol yn y byd yn lleihau. A fel ni'n gweud, mi allwn ni droi'n rhyw greaduriaid trist iawn a hiraethu am ryw gyfnod air fel ag yr oedde, lle pawb yn credu a pawb yn mynd i'r capel, cyfnod o ddim actually'n bod gyda llaw, achos doedd hwn erioed yn wir, okay? Ond bod e yn meddyliau ni yn wir. Mae'n rhaid i ni gofio, dyn ni'n byw yn y byd fel ag y mae e nawr, ddim fel ag yr oedde. Neu fel ag oedden ni'n meddwl yr oedd e. A dyn ni angen gweld hyn fel cyfle i ddeud y newyddion da. I fyd sydd yn pellhau o ran yr pethau diwylliannol Cristnogol, ond mae'n y gyfle i ni i fynd at bobl yn y Nadolig yma a dweud, be dych Nadolig chi? Ai hyn yw'r Nadolig? O'n i'n clywed oedd ymrawd yng Nghyfraith i draw ymginio di Sul dwytha. A un o'r pethau maen nhw'n gwneud yn yr ofalaeth Mwllheli bob dolig, maen nhw'n gwneud ffilmiau. A maen nhw wedi bod yn ffilmiau doniol iawn a difyr iawn ar hyd y blynyddoedd. Ond eleni, un o'r pethau maen nhw'n gwneud yw maen nhw wedi mynd allan ar ystrydoedd ac wedi gofyn wrth bobl be mae'r Nadolig yn golygu iddyn nhw. A maen nhw wedi cael amrywiaeth o atebion gwahanol. Ond be dyn ni'n mynd i wneud yn y gyfres yma yw edrych ar wirioneddau am y Nadolig sydd yn y Beibl. A heddiw, dyn ni'n mynd yn ôl at un asgwennwyd mewn proffwydoliaeth 700 mlynedd cyn i Iesu gael ei eni. Mae werth oedi ar hynny am eiliad yn dydi. Mae'n rhyfeddol bod y geiriau yma mor hen a hynny. Ond be mae'n neud yw mae'n dangos y ffaith bod Duw wedi cynllunio hyn. Mae Duw wedi rhagweld hyn i gyd ac wedi bwriadu hyn. A felly dyma'r geiriau asgwennwyd drwy'r proffwyd Eseia 700 mlynedd yn ôl. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. A felly, dyn ni'n mynd i edrych y bore yma ar y darlun yna o oleuni yn y tywyllwch. A dyn ni'n edrych ar, achos bod ni'n ddolig, dych chi ddim jyst yn cael 3 pwynt, dych chi'n cael 4. Dych chi'n cael extra bonus feature. Okay? 4 pwynt. Dyn ni'n edrych ar tywyllwch a drygioni, gweld y ffordd ymlaen, gweld y gwir a derbyn y rhodd. Y pwynt gyntaf felly, tywyllwch a drwgioni. Oedd yr adnod yn sôn am Iesu yn dod fel goleuni at bobl oedd yn byw yn y tywyllwch. So'r awgrym clir iawn yw, mae yna dywyllwch yn y byd. A mae Duw yn dod ato ni yn Iesu i gynnig goleuni. Y cwestiwn nesaf gen i lawr ydy, pa mor ymwybodol ydyn ni yn bod ni'n byw mewn byd tywyll? Wel, gweitha'r modd, dyn ni'n rhy ymwybodol yn dydyn. Dyn ni'n gweld lot o ddrygioni a tywyllwch yn gwmpas ni. Dyn ni'n gweld rhyfeloedd yn agos iawn ato ni, yn effeithio ni. Dyn ni'n gweld trychwant, dyn ni'n gweld hunanoldeb, dyn ni'n gweld drygioni o'n cwmpas ni. Nawr, diolch i Dduw yng nghanol y tywyllwch yna, mae yna bobl yn cael ei ddefnyddio gan Dduw a mae yna grwpiau yn brwydro'n erbyn hynny. Un o fy hoff berfformwyr i di dyn o'r enw Bruce Coburn, a mewn geiriau can gafodd ei ddifynnu unwaith gan U2, mae'n sôn, mae'n defnyddio'r lein, I've got to kick at the darkness till it bleeds daylight. Yn gweld y drygioni yna sydd yn y byd, ac eisiau just cicio fe i adael y goleuni Duw ddod i fewn. Nawr mae'r tywyllwch yn cwmpas ni a'r anobaith sydd yn dilyn hynny yn gryf. Ond, ar adeg Nadolig, dyn ni'n cygwybod bod Duw ddim yn gadael ni felly. Mae Duw yn gweld y cyfan a dwi ddim yn gadael ni felly. A mae'r darlun o oleuni yn rhywbeth byw iawn i ni. Mae'r darlun o oleuni
yn llythrenol yn rhywbeth sy'n gwneud sens i ni. Mae wedi mynd dywyll yn y nos yn dydi. A ydych chi'n mynd allan a ydych chi'n gweld y golau, a mae'r golau'n glir yn dydi. Yn braf gweld goleadau Nadolig. Dwi ddim yn big fan bod y goleadau Nadolig i fyny mis Tachwedd, mae rhaid i fi gyfadde, ond dyna ni, mae rai pobl licio wneud e. Ond mae'n braf yn dydi gweld goleadau a'r adeg yn osweithiau yn tywyllu. A dyn ni'n cael gwybod yn yr adnod dyn ni'n edrych arno fe heddiw o Eseia bod Duw yn gweld. Mae yn y tywyllwch y byddwn ni heblaw amdano fe. Ac mae'n dod i'r byd efo'i oleuni ef. A mae llythyr Pedr yn disgrifio Iesu fel hyn. Mae disgrifio Iesu fel yr un alwodd chi allan o'r tywyllwch i mewn i'w olau bendigedig. So reit ar ddechrau bywyd Iesu, yn y broffwydoliaeth mae 700 mlynedd cyn iddo ddod, ond reit ar ddechrau bywyd Iesu, dyn ni'n gallu gweld y darlun o ole. Ac mae Efengyl Mathew yn dyfynnu proffwydoliaeth Eseia. Mae'r adnod yn Efengyl Mathew yn darllen fel hyn. Mae'r bobl oedd yn byw mewn tywyllwch wedi gweld golau llachar ac mae golau wedi gwawrio ar yr rhai sy'n byw dan gysgod marwolaeth. Dyn ni'n byw yng nghysgod marwolaeth, dyn ni'n byw ynglyn cysgod angau, fel dyn ni di arfer deud, efo tywyllwch, diriwiad ac anobaith o'n cwmpas ni. Ond mae Duw yn dod ac mae'n deud, dwi'n gwneud rhywbeth am hyn. Dwi'n dod i ddatrys hyn. Ac mae'n gwneud rhywbeth anhygoel. Dwi ddim yn just wneud rhyw newid arwynebol. Mae'n gwneud rhywbeth real. Mae'n dod â gobaith, mae'n dod â goleuni. A fe welwn ni be mae hynny'n golygu mewn munud. Ond meddyliwch am yr hyn y mae Duw yn gwneud wrth ddod i'n byd ni. Mae'n dod i'n byd ni, mae'n wynebu'r holl dywyllwch yma, ac mae yn ei goncro fe. A mae'n gwneud hynny trwy ddod ato ni, a mae'n gwneud hynny trwy farw droso ni. Nawr, dyn ni wedi cyfeirio at y ffaith bod y darlun yma o leini'n dod reit ar ddechrau bywyd Iesu, dyn ni'n cael darlun amlwg iawn o'r goleuni ar ddiwedd i fywyd e ar ddeiar hefyd. Yn Efengyl Mathew, yn ddiwedd Efengyl Mathew, dyn ni'n darllen beth ddigwyddodd pan fuodd Iesu farw. Mathew 27, adnod 45, o ganol dydd hyd 3 o'r gloch y pnawn, aeth yn hollol dywyll drwy'r wlad i gyd. Tywyllwch llythrenol oherwydd bod Iesu wedi marw, ond haleluia, nid dyna'r diwedd. Nid dyna sydd oedd pethau'n gorffen. Aeth Iesu i dywyllwch marwolaeth ei hun mwyn delio efo'r peth, ond mae'n codi yn fuddugoliaethus i ddangos i fod wedi cyflawni hynny a bod y goleuni go iawn wedi torri fewn i'r byd go iawn. A mae hynny'n dod â ni ti'r ail bwynt yng gweld y ffordd ymlaen. Mae'n bwynt pwysig achos dyn ni angen deall, ddim jyst angen deall yn pen bod Duw wedi dod i'r byd i gynnig goleuni i ni, achos mae'n fwy na jyst darlun del i ni ddysgu amdano fe, i obeithio am rhywbeth i'r dyfodol, achos mae'n rhaid i'r goleuni na olygu rhywbeth i chi a fi heddiw. Yng nghanol y bywydau anodd mae rhai ono ni yn byw ar hyn o bryd. A un peth amlwg iawn sydd ei angen yn y byd o'n cwmpas ni, mae angen i rywun ddangos y ffordd i fyw i ni. Mae gwir angen i rywun ddangos y ffordd i fyw i ni. Dyn ni'n ymbalfalu, a wrth feddwl am gyflwr y byd, fedra ddim hond meddwl am yr adnodau yna. Chi'n gwybod pam oedd Iesu'n edrych ar y bobl, a oedd e'n drist. Gwrandwch ar y geiriau hyn wrth i edrych Iesu y terfaoedd o Mathew 9. Roedd gweld terfaoedd o bobl yn ei gyffwrdd i'r byw, am ei bod fel defaid heb fugail, ar goll ac yn gwbl ddiemadferth.
dyna mae Iesu'n gweld, dyna dyn ni'n gweld. A mae Iesu'n dod i ddangos i galon i fyd sydd felly. A mae dyfodiad Iesu fel goleuni yn cynnig ffordd ymlaen i ni. Grandwch ar eiriau Iesu yn Ioan pennod 8. Fi ydy golau'r byd. Bydd gan yr rhai sy'n fy nilyn i olau i'w harwain nhw i fywyd a fyddan nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. So mae'n cynnig ffordd ymlaen. Mae'n cynnig gobaith. Mae yna gymaint o bobl yn y byd o'n cwmpas ni, maen nhw'n sound, maen nhw'n stuck. A does na'm byd mwy trist, ydych chi'n gweld pethau ar y teledu weithiau, a rhywun yn teimlo, sgynnon nhw'n unlle i fynd. Does na ddim gobaith yn ei bywyd nhw. Y neges ni, fel rhai sy'n cario neges Duw i'r byd yw, na, mae yna ffordd ymlaen. Dych chi byth yn stuck. Achos mae Iesu wedi dod fel goleuni i gynnig ffordd ymlaen. A mae'r goleuni hynny ar gael i unrhyw un sydd yn fodlon troi ato fe. Mae Iesu hun yn deud, bydd pawb mae'r tad yn eroi i mi yn dod ata i, a grandwch ar hyn, a fyddai byth yn gyrru ffwrdd unrhyw un sy'n dod ata i. Nid deud mae a fydd na ddim problemau, ond mae'n deud pan dyn ni gwynebu tywyllwch, mae yna olau ar gael. A chi'n gwybod, yn ymarferol mae golau yn bwysig. Dwi wedi cyrraedd o'r oedran yna, lle dwi'n goffa codi nos. Okay? A dwi'n goffa ffindio'n ffordd allan o stafell wely. Nawr, mae gynnon ni drefn yn tu ni, mae yna ole bach ar y landing. Okay? Nawr, os oes rhywun di diffodd y golau ar y landing ar ddamwain cyn mynd i gwely, dros wybod lle na i gyrraedd pan dwi'n codio'r gwely, sawl tro dwi wedi cerdded mewn i'r gist, neu wedi cerdded mewn i'r gader yn disgwyl gweld handle y drws, yn disgwyl teimlo handle y drws a dwi ddim yna. Ond os oes yna fymryn bach o ole, dwi'n gwybod, fyna mae'r drws. Fyna dwi angen mynd. Pan mae yna ole, mae yna bethau newid. Pan dwi'n codi nos, pan dwi'n codi'n bore, dwi'n bras gamu yn dydw i gyfeiriad y drws. Pan dwi'n codi nos a mae'n dywyll, dwi'n mynd bras gamu, neu dwi'n mynd i hitio'n rhoed yn rhywbeth, yn dydw. Dwi'n cerdded yn ofalus, ond dwi'n gwybod lle mae'r golau. Dwi'n gwybod beth i anelu ato fe. Bu rhai fan hyn, bu rhai sy'n gwylio adre, falle yn gwynebu adegau braf ar hyn o bryd. Bu rhai fan hyn, bu rhai adre yn gwynebu sefyllfaoedd anodd. Wel, yn y sefyllfaoedd anodd hynny, edrychwch am y goleuni mae Iesu'n cynnig i ni. A pan welwch chi'r goleuni hynny mae Iesu'n cynnig i ni, ewch tuag ato fe yn ofalus ac yn bwyllog, ond ydych chi'n ei weld a ydych chi'n medru gweld y ffordd ymlaen. Be oedd yr adnod yn deud, bydd gan yr rhai sy'n fy nilyn i olau i'w harwain nhw i fywyd, a fyddan nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Mlaen i'r trydydd pwynt. Achos bod Iesu wedi dod fel goleuni, dyn ni'n gweld y gwir. Dyn ni'n gweld y gwir amdano ni ac am Dduw. Peth arall am oleuni yw, yn y golau, dyn ni'n gweld pethau yn glir. Nawr, mae faint ohonoch chi sy'n yrwyr car yma bore yma neu'n gwylio adre. Ond dwi'n yn gwybod amdano chi, ond mae rili gas gen i yrru'r car pan mae rhwng dau ole. Chi'n gwybod beth yn meddwl? Adeg yma, 5 gloch, rhywbeth yna, ydych chi'n dreifio adre falle, a dwi ddim yn dywyll eto. So, ddim rili werth tro'r golau ymlaen. A hyd yn oed os ydych chi'n tro'r golau ymlaen, dim gwahaniaeth. A mae'n anodd gweld yn dydi. Pan dyn ni yn y golau, dyn ni'n gweld pethau yn gliriell. Dyn ni'n gallu gweld y gwir amdano ni'n hunain. Os oes gen i ryw
rhywbeth ar fy llaw neu rhywbeth ar fy nillad, yn y golau dwi'n ei weld yn y tywyllwch, dwi ddim. Un o fy ngwendidau mawr i adre, a mi byddai'r teulu'n cadarnhau hyn yw, dwi'n sâl iawn am olchi llestri yn iawn. Okay? Okay, i rhai yn chi sydd ar mae yna bobl yn y capel yn mynd, yes! Nawr, dwi'n sâl iawn am olchi llestri yn iawn am ddau rheswm. O leia dau, mae'n siŵr, os newch chi ofyn i rywun wedyn fydd y fwy hefyd, ond dau prif rheswm. Un yw, dwi'n gwneud pethau yn rhy sydyn. Dwi ddim yn digon gofalus. A'r llall ydy, os nad i'n sbectolion, falle bod fi'n gweld bod y darn bach o grefi yna ddim wedi cael ei olchi o'r plat. Pan dyn ni'n gweld pethau'n glir, dyn ni'n gweld bod angen delio efo rhai pethau. Fatha dwi ddim yn gweld bod angen delio efo llestri sydd ddim cweit 100% yn lan. Pan dyn ni'n dod at Iesu, mae'n gallu bod chydig bach yn anghyfforddus achos dyn ni'n dechrau gweld y gwir amdano ni'n hunain. Dyn ni'n gweld yn ei oleuni bod yna bethau sydd ddim yn iawn yn ein bywydau ni ac sydd angen ei newid a bod ni angen goleuni Iesu i ddangos hynny i ni a dyn ni angen nerth Iesu drwy ei ysbryd i'n newid ni. Achos, a dyn ni'n pwysleisio hyn dro ar ôl tro yma, nid diwedd y broses ydy dod i gredu dechrau ydy. Achos comisiwn Iesu i ni fel dilynwyr ydy, ewch i wneud bobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw fel arwydd eu bod nhw wedi dod i berthynas a'r tad a'r mab a'r ysbryd lan, a dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi i ddeud wrthoch chi. Ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion. So pan dyn ni'n dod at Iesu, dyn ni'n dod i gredu, a dyn ni'n dod yn ddisgyblion. A beth yw disgybl? Prentis ydy disgybl. Dwi'n meddwl, ydy prentisiaid yn thing dy ddim, bob yn un, ydych chi'n clywed bod prentisiaeth yn dod yn ôl. Okay, prentisiaeth y fodern ac yn y blaen. Ond beth ydy prentis? Di rywun sy'n eistedd o rywun yn dysgu gyda nhw i wneud yr un peth â nhw. A dyna mae disgyblion i Iesu i fod i wneud. A pan dyn ni'n dod at Iesu, dyn ni'n cael yn gwahodd i ddod yn brentis iddo fe. A mae hynny'n golygu delio efo rhai pethau sydd yn wir am ei bywydau ni, nad ydyn ni o reidrwydd yn gyfforddus efo fe. Ond hefyd yn y goleuni, wrth gwrs, dyn ni nid yn unig yn gweld y gwir amdano ni, dyn ni'n gweld y gwir am Dduw hefyd. A dyn ni angen cofio geiriau Iesu yn Ioan 14. Mae pob bynnag sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y tad. Ac fe fedrwn ni weld gymaint y mae'r Beibl yn y dysgu ni ynglyn â Duw. A jyst dewch i ni feddwl am rhai o'r adnodau dyn ni wedi darllen heddiw yn y broffwydoliaeth na o Eseia. Nes i darllen ar y cychwyn oedden ni'n cael y disgrifiadau hyn. Yn deud y bydde fe yn strategaidd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Mae Iesu yr holl bethau yna. Mae'n strategaidd rhyfeddol, yr un doeth sy'n gwybod yn well na neb y peth gorau ym mhob sefyllfa. Mae'n Dduw arwrol, mae'n un dewr sy'n fodlon wynebu unrhyw beth dros ei blant. Mae'n dad yr oesoedd, yr un fydd yn gofalu amdano ni am byth ac mae'n dywysog heddwch. Yr un sy'n dod â heddwch neu shalom cyflawn. Heddwch rhwng Duw a dyn, heddwch rhwng dynion a heddwch yn ein calonnau ninnau hefyd. So ar adeg y Nadolig, dyn ni'n cofio bod Duw wedi dod ato ni a rhoi ei hun i ni. Fel goleuni yn y tywyllwch, mwyn dangos y ffordd ymlaen, mwyn i ni weld y gwir amdano ni'n hunain ac amdano fe. Mae'n rhodd.
A fyddwch chi'n cofio felly mae'r pedwerydd pwynt ydy derbyn yr rhodd. A dewch i ni jyst treulio chydig bach o amser ar y diwedd yn meddwl eto am hynny ac yn ymateb iddo fe. A'r tro yma, nid yn gymaint i ddeall gwirionedd yn pen, ond i feddwl fwy am ein hymateb ni iddo fe. Nawr, o'n i'n gofyn y cwestiwn yn gynharach pwy sy'n barod y gyfer dolyg. Reit, come on. Oes na unrhyw un wedi dechrau prynu anrhegion dolyg yn barod? O, mae yna ddwylo mynd i fyny. Mae hwnna'n impresif yn dydi. Di fi ddim hyd yn oed yn fus Rhagfyr a mae yna bobl wedi bod yn dechrau meddwl. Nawr pan dych chi'n meddwl be dwi'n mynd i rhoi i rywun, mae'n anodd yn dydi. Okay? Mae'n arbennig o anodd os ydych chi'n mynd gwrando ar yr hints ydych chi'n cael yn ystod y flwyddyn. Okay? Mae yna ffordd i hintio yn does, a mae yna rhai o'n sy'n well am rando'r hints na pobl eraill. Ond o'n i'n darllen llyfr diwrnod o blaen, enw'r llyfr ydy Hidden Christmas gan Tim Keller. A un o'r pwyntiau mae'n gwneud yn y llyfr ydy, mae'n gwahodd ni i feddwl sut beth ydy tasen ni'n derbyn anrhegion gonest. Okay? Dwi jyst yn mynd rhoi chydig o enghreifftiau i chi. Mae rhai o'n nhw'n berthnasol i fi, rhai ohonyn nhw ddim. Okay? Sut fysa rhywun yn ymateb ar fore dolyg pan ydych chi'n excited, ydych chi'n agor y papur lapio yna, a beth sy'n yna ydy llyfr ynglyn â colli pwysau. Okay, that struck a nerve yn rhywun. Okay? Sut fyddwn ni yn ymateb pe bawn ni'n agor yr papur lapio bore yn y dolyg a dwi'n gweld presant gan fy mhlant i ynglyn â bod yn llai hunanol. Neu llyfr gan yng ngwraig i ynglyn â bod yn fwy amyneddgar. Diddorol yn dyfe? Ond chi'n gweld, mae'r rhodd Iesu, mae'r rhoddion Iesu i ni yn rhoddion gonest. Mae'n cynnig i ni yr hyn y dyn ni angen ei glywed. Ddaeth hwn yn fyw iawn i fi nos Sul diwetha. Ddes i Carreg Salem nos Sul diwetha, a Carreg Salem yn edrych ar gwaith yr Ysbryd Glân. Ac yn y bwrdd draw, ond y fwrdd yn fan hyn, a i rhai yn chi ddim yma, fyddwch chi'n cofio yn be oedd yna, oedd yna ddarn o bapur, ac ar bob darn o bapur oedd un o ffrwythau'r ysbryd, enwain o'r ffrwythau'r ysbryd wedi sgwennu arno fe. Ac wedyn oedd pot bach a oedd yna ffrwythau yna. A wedyn y syniad oedd bod ni'n mynd draw at y bwrdd a bod ni yn meddwl am y ffrwyth dyn ni'n bryn ohono fe falle, a bod ni'n gweddio am help Duw i ddatblygu'r ffrwyth yna yn ein bywydau, a wedyn bod ni'n bwyta'r ffrwyth. A ni'n meddwl, dwi'n licio'r syniad yma. Mi ai draw. A wni di penderfynu'n barod cyn mynd draw. Mae'r un ffrwyth dwi'n fwyaf diffygiol yno fe ydy ymynedd. Dwi'n berson naturiol di-ymynedd. So es i draw at y bwrdd. Be oedd y ffrwyth? Ymynedd. Oedd yna afalau yna. Oedd yna bob math o bethau yna. Be oedd y ffrwyth o'n i fod i fwyta? Oren. I hate eating oranges. A wedyn nes i feddwl, ydy Duw yn trio dysgu rhywbeth i fi fan hyn? Ydy e'n dweud, wyt ti'n serious bod ti eisiau datblygu ymynedd? Os ti'n mynd fodlon bita'r orange yna, wyt ti really o ddifri? Wyt ti o ddigon o ddifri bod ti eisiau tyfu a derbyn yr rhodd yma Duw angen i roi i ti osod rhai pethau i un ochr? Nawr, rhag bod chi'n poeni dan, nes i ddim bita'r oren, mi nes i weddio, achos dwi'n gwybod bod angen ymynedd yna fi, ond nes i ddim bita'r oren, ond o'n i'n meddwl bod yna'n ddarlun da iawn o'r ffaith bod fi ddim yn modlo mynd all out yna fe. Achos do'n i'n eisiau bita'r oren. Na, yfed sydd oren, ond dwi jyst yn licio bita oranges. Os ydw i angen derbyn rhyw rhodd neu rhyw ffrwyth gan Dduw yn y mywyd, falle mod i angen gollwng rhywbeth.
Falle mod i angen troi'n nghefn ar rhywbeth. Falle mod i angen wneud rhywbeth nad ydw i particularly eisiau gwneud. Ond mae'r rhodd yna. Ac mae'n gofyn i ni ymateb iddo fe. So wrth i ni grynhoi ar ddiwedd y neges yma, a meddwl am Iesu yn dod fel rhodd Duw i'r byd i gynnig goleuni, sgwn ni. Oes yna elfen o'r rhodd hynny dyn ni wir angen i gael. Ond falle dyn ni'n barod i dderbyn eto. Oes yna elfen o'r gwir yna amdano ni dyn ni angen i gyfadde a gofyn i Dduw ein helpu ni i newid a falle gollwng gafel ar rhywbeth sy'n yn dal ni nôl. Neu os yna rhyw elfen o'r gwirionedd am Dduw dyn ni angen ei dderbyn yn llawn a'i fwynhau. A dwi am yn gwachodd ni fod yn dawel jyst am funud nawr i feddwl am hynny. Cyn i'r band ddod ymlaen, dwi am jyst ofyn i ni gyd i blygu pen ac i dawelu ac i oedi a gofyn i Iesu ddangos ei hun fel goleuni yn ein bywydau ni. Gofyn iddo fe'n harwain ni yn y tywyllwch. Gofyn iddo fe ddangos i ni yn glir bethau yn ein bywyd ni sydd angen ei newid. A dangos falle ryw ran o'r gwirionedd amdano ei hun nad ydyn ni di deall a di gwerthfawrogi'n llawn. So dewch i ni blygu'n pennau'n dawel a gwneud hynny a wedyn ni ddaw'r band ymlaen i ni addoli ac ymgysegru trwy ganu'r gan olaf gyda'n gilydd. Dewch i ni dawelu am chydig.
ni adrodd y gras i orffen. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydda gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen. Amen.